living room, Olohuone. floor lamp, Jalkalamppu. coffee table, Kahvipöytä. bookcase, Kirjahylly. recliner, Lepotuoli. painting, Maalaus. vase, Maljakko. rug, Matto. armchair, Nojatuoli. vacuum cleaner, Pölyn imuri. wall clock, Seinäkello. couch, Sohva. sofa cushion, Sohvatyyny. fireplace, Takka. television, Televisio. banana, Banaani. bar, Baari. bus, Bussi. elephant, Elefantti. energy, Energiaa. fax, Faksi. film, Elokuva. gallery, Galleria. gangster, Gangsteri. geology, Geologia. gram, Gramma. grill, Grilli. hall, Sali. helicopter, Helikopteri. hotel, Hotelli. idea, Idea. cacao, Kaakao. chaos, Kaos. coffee, Kahvi. camera, Kamera. kangaroo, Kenguru. giraffe, Kirahvi. airport, Lentokenttä. train station, Rautatieasema. bus stop, Bussipysäkki. taxi stand, Taksiasema. car, Auto. bus, Bussi. train, Juna. subway, Metro. taxi, Taksi. airplane, Lentokone. ship, Laiva. bicycle, Pyörä. coffee, Kahvi. coffee with milk, Kahvimaidolla. coffee with cream, Kahvikerman kera. coffee without milk, Musta kahvi. a coffee with space for milk, Kahvi maitovaralla. decaffeinated coffee, Kofeiiniton kahvi. latte, Latte. tea, Tee. tea with lemon, Teesitruunan kera. milk, Maito. hot cocoa, Kaakao. tomato juice, Tomaattimehu. fruit juice, Tuoremehu. orange juice, Appelsiinimehu.